Holta og Hagalindiskörfi og þá umræðu hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Nú fer fram umræða um málefni Hlíða, Holta og Hálendishverfi að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar og flugvallarvina. Ég var nú að vona að borgarstjórinn yrði viðstaddur umræðuna en það verður komið inn á hagsmunamál þessara hverfa. Vona ef hann sér ekki fært að koma í salinn að hann sitji þá ekstra og skrifi hjá sér þegar við munum þetta fjallum mál sem þarf að laga í þessum hverfum. En þetta er eins og allir vita, mikil og góð hverfi. Íbúatölurnar eru þær að það eru 3000 manns sem búa í Hálendishverfi, tæplega 5000 í Hlíðunum. Og svo er undir Norðurmýri, ég held að Holtahverfi sé þar undir, eru tæplega 7000 manns. Þetta eru góð og gróin hverfi inn í miðri borginni og stór hluti þeirra eða hluta þeim er samt frekar rólegur. Þarna í ákveðnum hlutum þessara hverfa getur maður náð góðu næði. En það fer þó ekki hjá því að hluti þessara hverfa er líka algjörlega í ís og þis borgar umhverfisins og fer ekki varhluta því varandi til dæmis umferði gegnum þessi hverfi. Og varandi umferðarmálin, já, það er mikill gegnum streymi sakstur og margar ábendingar sem ég fékk frá íbúum þessara hverfa. Snýrað honum. Það hefur ýmislegt verið gert til þess að bæta umferðina í þessum hverfum en hefur þó ekki dugað til. Það minnsta kosti eru byrja íbúar það áfram að það sé reynt að hemja hraðakstur og draga úr honum nálagt skólum, það minnsta kosti. Og það var komið fram hugmyndir um lokun Fellsmúla því að íbúar þar þeim finnst vera ómikill gegnum akstur þar og einnig við Hálendisbrautina. Hálendisbraut er að mörguleiti sérstök gata í borgarskipulaginu því hún liggur á ská milli fjölmennra hverfa og sker skólahverfi. Þess vegna fannst mörgum í þessum hverfum að það hefði verið skynsamlegra að fara í frekari aðgerðir á Hálendisbraut frekar en að fara í Grensásveg sem liggur meira á milli skólahverfa. Nú íbúar í þessum hverfum fara ekki varhluta af loftmengun og hljóðmengun og það hefur verið gripið til hljóðvarnar aðgerða í þessum hverfum en betur má duga skal, það hefur dregið úr þeim undanförnum árum, til dæmis beðið hljóðmenn með fram Mikringlumarabraut við Stigahlíð og síðan það er líka mikið kvartaði við lélegu viðhaldi á götum og gangstéttum en það er svo sem ekki einstæmi þarna, það er víðar í borginni. Hádegisvegur til dæmis sérstaklega nefndur í því sambandi. Og svo er það sumleiti málana, það er Miklubrautin, blessuð Miklubrautin, þetta stórfljót sem hún er af bílum. Og það er óskað eftir úrbótum þar og ekki síst við gatnamót Miklubrautar og Kringlumýrarbrautar og tala um það að það vanti undingöngu eða göngubrú á gatnamótunum þar og rauninni við getum sagt bæði norðanmegin og vestanmegin við gatnamótin. Þarna yfir gatnamótin er þetta með mikil umferð skólabarna yfir gatnamótin að vestanverðu og stóraukinu fyrir hjólræðamanna líka þannig svo víðar í borginni og ekki síst við norðanverða Miklubrautina. Og
Þannig að það hefur verið óskað eftir undirgöngum eða brú eða annari sambærilegri lausn undir Miklubraut og Kringlumýrarbraut á þessum gatnamótum. Og við þessum óskum hefur við sjálfstæðismenn meðal annars brugðist með því að við fluttum hér tillögu fyrir nokkrum mánuðum um undirgöng undir Miklubrautina. Þarna vestamegin við Kringlumýrarbraut, ekki síst vegna barna sem kom úr hlíðunum og er ganga í háteksskóla og það hefur stundum ekki mátt miklu muna að verði slys í annar tímanum á mótnana. Gatnamótin eru þannig hönnu fyrir 10 árum held ég, 10-15 árum. Það var bætt við akrein til vesturs yfir gatnamótin. Og þau eru þannig gerð að það er oft mikið traðakstur á þeirri akrein vegna þess að bílarnir, þetta eru þrjár akreinir á tímabilinu, svo fara sammenast bílarnir á tvær akreinar, þannig að það er mikið traðakstur og það eru ekki gott að þessi traðakstur sé á sama tíma og gangandi umferðir yfir gatnamótin. Og ég man eftir á sínu tíma það var að tala að þetta væri bráðabirgðalausn, geti dugað í nokkur ár en hún hefur dugað í nokkuð mörg ár. Og eitt af því sem hlýtur að koma til álita þarna á þessu gatnamótum Miklubrautar og Kringlumýrarbrautar að mínu áliti er að þarna verði sett mislag gatnamót sem þyrfti þá auðvitað að hanna vel eins og við sjáum slík gatnamót erlendis, það er þróun í hönnun slíkra gatnamóta. Stundum þegar maður nefnir mislag gatnamót þá sjá menn fyrir sér einhver monster eins og menn segja, menn sjá þetta fyrir sér eins og lausnin frá 1960 eða 65 við Elliðaárnar sem eru fjölförtustu gatnamót landsins. En það er enginn að tala um það, það er hægt að hanna, það eru tekin í notkun núna mislag gatnamót erlendis sem sameina þetta mjög vel að geta tekið við mikilli bílaumferð og draga þannig úr slysahættu og mengun, en geta jafnframt tekið mjög vel við hjólandi og gangandumferð. Og við erum með mörg mislag gatnamót í Reykjavík. Sumir eru hönnu vel en önnur síður, en ég geta minnst kosti sagt það að ef að gatnamótin eru sæmilega hönnu þá vil ég sem hjólræðamaður frekar fara yfir þau heldur en yfir ljósastýrð gatnamót eins og þetta Miklubraut og Kringlumýrarbraut. Þannig að ég vissum að það væri hægt að hanna betri lausn við gatnamót Miklubraut og Kringlumýrarbraut heldur en er þarna núna. En auðvitað er það borgarstjórn svo sem að breyta það sínum áherslum og fara að þykja stórframkvæmdi frá ríkinu sem borgin hefur runni í vegamálum, sem borgin hefur runni hafnað. En ef ætlunin sú hafa stefnun og svona áfram, að þá hlýtur að koma til álita þarna aðgerði til að bæta öryggi gangandi vegfarenda og besta, sem sagt, öruggasta lausnin á því sviði væri að koma með slík undirgöng undir þessi gatnamót eins og foreldrar í Hlíðahverfi hafa til dæmis óskað eftir. Nú varðandi umhverfismálin, þá fékk ég eins og ábendingar á það að slætti og annari sláttumálum og annari umhirðu væri ábótavant í þessum hverfum sem maður hefur svo sem fengið úr mörgum öðrum hverfum borgarinnar. En það barst líka hrós. Það barst hrós um það að auðvitað verða sjálfsagt en það hefði undanförnu, þá hefðu mætt borgarstarfsmenn og þrifið og sópað burt sandi frá því vetur og staðið sig, verið röskir og staðið sig vel. Það kom líka ábending um mikla ánægju með nýja hjólastíginn í Safamýri og hann þjónaði hlutverki sínu vel og sá sem sendi ábendinguna sagðist vera spennt fyrir meiri umbótum í hjólamálum í því hverfi. Síðan bárust ábendingar í hleirtölu um Bollagötu Róló sem er svona, já, vestast á þessu svæði og þar sú framkvæmdir hafa tekið steinstaklega vel, þar tóku íbúar sig saman, voru orðnir þreyttir á langvarandi vanrækslu borgarinnar á þessum Róló, en þeir tóku sig saman við að framkvæma yfirhalningu á leiksvæðinu með styrk frá borginni sem skaffaði efnið. Og þarna var mikið breyting til spetra og upplyfting fyrir Norðurmýrina og ánægja íbúa þessu svæði með þetta samstarf við borgina. Og þetta, við veitum að þetta hefur verið gert eitthvað víðar og mætti jafnir gera miklu víðar því að þarna
Já, þetta er bara dæmi fyrirmyndarverkefni. Og annað dæmi fyrirmyndar já eða allana verkefni sem hefur miðað ágætlega áfram finnst mér þó að það megi ýmislegt gera fleira. Það Klambratúnið. Maður heyrði það á Hlíðabúum að þeir eru mjög áhugasamir þetta svæði. Ánægðir með að þarna hafi ýmislegt gott gerst. Þetta hefur gerst hægt en þetta er að gerast. Þarna var líka yfir þarna stóð borgin að góðri yfirhalning á leikvelli og sett upp frisbi golföll. En svo er minnst á atriði sem aldrei virðast vera í lagi. Og það er ein aðalleiðin inn á túnið. Stígurinn sem liggur inn á túnið í beinu framhaldi af Bólstaðarhlíð er algjörlega ónýtur og hefur verið það lengi. Vona forseti fyrirgefi mér þó ég vitni og noti eitt orð sem íbúi sendi mér. Mýrar drullu svað, með leyfi forseta, sem hefur gleypt mörg skóphörin í gegnum tíðina. Það var ekkert annað. En þarna þar sem sagt að gera við stíginn og malbyggann og þetta er bara góð ábending heldur fyrir borgarstjóri að taka niður því að þetta er ekki langur spotti sem þarna þarf að laga því að síðan er svona restin af stígakerfinu á Klambratúni er heldur svona já stór hluti er bara í ágætis lagi. Það líka að tala gönguleiðina yfir Löngulhlíð á þessum kafla sem mætir þessum stíg að þar vanti gönguljós að töluvert hraðastur þar. Nú það talaði að malarvöllurinn á Klambratúni sé lítið notaður og svo hugmynd kom fram að hvort það væri gætt að breyta honum í hundagerði. Ég held að væri líka ráðað að skoða hvort að þessi malarvöllur, hvort það væri gætt að setja á hann gervigras með tíð og tíma. Það er kannski ekki að vera uppbytta, heldur bara gervigras. Börnin hins og hverfi þau sækja greinilega í mjög góða sparkvelli sem eru komnir með gervigrasi. Við Hátíðaskóla og Austurbæjarskóla og því er alveg skiljanlegt að Klambratúnsvöllurinn hafi ekki mikið aðdráttarafl. En mér lýst svo á að það geti verið ágætt þar í framtíðin að setja gervigras á þann malarvöll sem þar er. En svona þegar við erum búin að leggja gervigras á allar skólalóðir sem þetta verkefni langt komið. En engu að síður þá finnst mér hugmyndin hundagerði mjög góð og ég held að það væri til nokkurs unnið að komast ykkur hundagerði fyrir á Klambratúni. Og síðan er það annað verkefni svona, sem er útivist af paradís eins og Klambratúnið. Og það eru vantsóllinn, svo kallaði við Háteigsveg, gamli vantstankurinn sem ég bara veit nú ekki hvort það er ennþá í notkun, býst svo sem síður við því. En það er bent á að hann liggi undir skemmdum, en þetta sé frábær staður sem margir sækja í, börn og fullorðnir og túristar í auknum mæli. Þetta sé ævintýra veröld fyrir börn, mjög mikið sótt, þetta er sótt til dæmis áramótinu þegar fólk skýtur upp flugvöldum í hverfinu. En þetta sé samt þarna megi bæta öryggi, þetta kannski standist ekki nútíma öryggiskröfur. Þegar fólk klífi hólinn og fólk á það til að vanmeta hvað hann er brattur og rennur niður á miðri leið og meiði sig. Ég get alveg vitnað það sjálfur, ég bjó inn í Bólstaðarhlíðinni og þá skoppaði frændi minn niður hólinn og meiddi sig eða slasaðist en sem betur verið ekki varanlega. Þannig að þetta benda íbúar á að sé slysagildra og fólk, eins og segi, fólk vanmeti brattan renni niður og þarna kemur fram hugmyndum að smíða að verði tröppur og handrið upp á hólinn. Þær eru hafðara aftanverðu svo ásýnd hólsins breytist ekki frá séð frá Háteigsvegi eða Vatnsholti. Og þarna sem sagt þetta væri auðvitað hægt að gera, þetta er kannski ákveðið öryggisatriði og það væri líka hægt að það er líka kvarta þarna yfir bílastæðin við hólinn. Þarna eru fjölmenni skóli nálægt og þar vilja þeir sem eru á bíl leggja nálægt hólnum, þannig að það er hreinlega spurning hvort það þurfi ekki að koma betra að skikkja það svæði. Það getur líka verið öryggismál að girða hólinn af og fegra í kringum hann, því að þetta er algjör kimsteinn þarna í hverfinu. Þannig að það má segja þessar útivistarparadísi, Klambratún og Vatnsholinn að þetta sé skapandi, þroskandi, ögrandi og varandi Klambratúni mætti þetta gera miklu fleiri. Það voru nefndar eins og hugmyndir, loka rólusvæði, klifurvegur, dósasími, hjólabrettagarður, vatnsgarður, drykkjagranni. Reyndar höfum við sjálfstæðismenn flutt tillögur að hjólabrettagarði verið komið fyrir á Klambratúni, vonandi kemur slíkur garður sem fyrst, en það eru auðvitað ýmsar hugmyndir og auðvitað vitum við að fé til leiktækja í Reykjavík er takmarkað, þannig að
þetta gerist hægt en vonandi örugglega. Það við þurfum að upphefja svæði eins og Klambratúnið og Vatnshólinn í hverfinu til þess að efla hverfisbrag og mannlífið í hverfinu og útivistina. Nú varðandi hálendishverfið þá það ekkert launungamál að flestar ábendingar bárust þar út af íþróttastarfinu í hverfinu. Hjarta hverfisins eru myndi ég segja skólarnir og íþróttastarfið. Hjarta hverfisins eru þetta Álftamýrarskóli og Kassalíti skóli þarna í Hálendishverfinu miklu frekar en Kringlan og íþróttastarfið og það fólk orðar þannig því finnst vera óþolandi óvissu ástand vegna þess að það veit ekki alveg hvað tekur við þegar fram flytur. Fólk biður að það verið skipt gervigras á Safamýravelli sem allra fyrst. Í blíðunni í gær hafi verið þarna dekkina, það hafi verið dekkja fnykur í blíðunni og mynt á að þarna sé útivistarsvæði barnanna í frístundaheimilinu Álftabæ auk íþróttaiðkenda í hverfinu og hjá fram og þetta sé orðið með elstu gervigrasvöllum í Reykjavík. Það var mjög gott og farsælt skref stigið í síðustu viku þegar að tilboð var tekið í endurnýjun þrjá gervigrasvalla í borginni og sem á að gera þessu ári og var þá algjörlega tekið mið af tillögum okkar sjálfstæðismanna í málinu sem einhver sagði nú henni held ég borgarstjórn að við varum með þrjá hyggju fyrir en það þá þrír vellir í ár og það þá afar æskilegt að það verið skipt gervigrasið á þeim völlum sem eftir eru Safamýravöllur einn þeirra sem allra fyrst og síðan kemur að íþróttafélaginu að fólk biður það margt í þessu hverfi að það verði staðið vel að því að skiptum íþróttafélag ef að verður þar sem er framfer og tryggja allir séu með til ferli. Það geti verið sárt fyrir suma, litla krakka til dæmis þegar íþróttafélagið að fer og það þurfa að vanda mjög valið eða vanda því þegar það er skiptum. Og það hefur verið rætt margir hafa rætt Þrótt en það hefur líka verið talað Val og Víkingi í þessu samhengi. Ég held að sé ljóst að við þurfum að fara í verulegt íbúasamráðurinn áður en við tökum það ákvörðun hvaða félag tekur þarna við þegar og ef fram fer. Og þetta mál hefur svolítið verið óheppilegt að minni hyggju hvernig allt þessu hefur verið haldið af yfirstjórn borgarinnar á undanförnu því að og við gerum athugasemd við það við sjálfstæðismenn í vetur að það væri óheppilegt hvernig væri staðið að þessu vegna þess að viðræðum milli fram og borgarinnar vegna þess að það var ljóst að í vetur seinni hluta vetrar þá kom fram í plaggi frá borginni gervigrasvall áætlun. Þá var ekki gert ráð fyrir því að gervigrasvöllurinn í Safamýri yrði endurnýjaður nema knattspyrnufélagi fram hætti við flutningi Grafarholti eða Úlfarsárdal. Og við sjálfstæðismenn sögðu þá og bókuðum að slík framsetning væri til skammar og óviðunandi með öllu að meiri hluti borgarstjórnar gerði Safamýravöllinn þannig að bitbeini í viðkvæmu samningaviðræðum Reykjavíkurborgar og fram og ylli þar með uppnámi og óvissu meðal íbúa í Hálendishverfi. Nú við sjálfstæðismenn þurftum að minna á það og reyndar ekki fyrsta sinn að í samkomulagi borgaranna fram á sínu tíma þá var sérstaklega kveðið á það að íþróttamannvirki hverfisins færu hvergi þótt fram yfirgefi svæði. Það má þetta breyta þarna skipulagi eitthvað en það verið mjög mikilvægt að til dæmis gervigrasvöllurinn og viðbótar íþróttasvæði verði áfram til að þjóna hverfinu og íbúum þar þrátt fyrir þessi gervigrasvöllur þrátt fyrir að fram fari. Og ég myndi að segja að þau mál séu í góðum farvegi vegna þess að við sjálfstæðismenn fluttum tillögum þetta mál í Íþrótta- og tómstundaráði í þar síðasta mánuði í mars. Annars vegar tillögu þar sem ITR beindi þeim tilmælum til borgarráðs að gervigrasvöllurinn í Safamýri yrði endurnýjaður og svart úrgangsstykkja kurl fjarlægt úr yfirborði hans óháð því hvort fram haldi áfram starfsemi í hverfinu eða ekki. Og óskuðum yfir því að völlurinn yrði settur á áætlun um endurnýjun gervigrasvalla. Og þessi tillaga var sem betur fer samþykkt einróma í ITR og einnig ályktunartillaga sjálfstæðisflokksins sem svipað efni sem kvað á það að ITR teldi mikilvægt að íþróttasvæði yrði áfram rekið í Safamýri í þá íþróttastarfs barna og ungmenna í Hálendishverfi óháð því hvort knattspyrnufélagi fram hætti starfsemi í hverfinu. Og þetta var samþykkt einróma þannig að það er skýr vilji íþrótta- og tómstundaráðs í þessu efni og ég vona að sá
skilningur hann endurspeglist í borgarráði og hér í borgarstjórn. En eins og ég segi, það var bara samið þetta á sínu tíma, þarna er íþróttasvæði áfram. Hvernig svo sem þessi flutningamál framganga. Nú, og ég vil minnast á hér í lokin, það mér barust líka allnokkrar ábendingar varandi skólalóðurnar í Háldiskverfi, skólalóð Altamýraskóla og skólalóð Kvassalitiskóla. Þar þarf að standa, þær eru báðar í slæmu ásigkomulagi og þær þarf að laga og það er æskilegt að það komi líka batt, sem komi batta völlur á lóð Kvassalitiskóla eins og ágætu völlur eru á skólalóð Altamýraskóla. Forseti, ég hef lokið máli mínu í bili. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran, næst á mælendaskrá. Forseti og ágæta borgarstjórn. Kjartan Magnússon er nú búinn að fara svo vel, borgarfulltrúi er búinn að fara svo vel yfir málin í þessum hverfum, ágætu hverfum, en ég ætla samt að fá að bæta þetta smávegis við. Og þessi hverfi, Hlíðarholt og Háaleiti, þetta er hansi stór hverfi og eiginlega hluti af svona eldri hluta Reykjavíkur, afskaplega spennandi hverfi. Og einu sinni þá voru þessi hverfi nú ekki alveg niður í miðbæ. Ég er svo heppin að ég ólst upp í Hlíðunum. Þetta leifa mér að vera með smá nostalgíu hérna. Þekki Hlíða hverju náttúrulega langt best og ég man meiri sig eftir því að hérna hafa verið að sigla bátum með hérna úr svona dagblöðum og drullupolla vatni efst í Eskihlíðinni. Það var nefnilega ekkert alltaf malbyggað í Hlíðunum eða hérna í Reykjavík. Það voru moldargötur í Reykjavík. Það var moldargötur í Hlíðunum þegar ég var alast upp. Þannig að það langt síðan. Það er ótrúlega mikið búið að breytast á þeim tíma. Og það eru margar merkar minjar í kringum Eskihlíðina og Öskjuhlíðina. Allir þekkja Öskjuhlíðina, er perluna og náttúrulífið í Öskjuhlíðinni sjálfri. Gamlu pólarnir, þeir voru þarna alveg í jaðránum á Hlíðunum. Og þarna í Eskihlíðinni, þar fór eitt kaupmannastórveldið af stað. Neðst í Eskihlíðinni. Það sem fólk beið í röðum tímunum saman eftir að geta fengið að kaupa blátt þvottaefni og svo kallega greiðslusloppa. Húsnæði þar sem síðar og alveg fram til 2013 fólk stóð aftur í biðröðum en þær voru daprari því þetta var fólk sem að stóð í löngum sorglegum biðröðum eftir því að fá að þykja mat frá hjálparstarfi. Biðræðarnar hafa því miður ekki horfið í dag, þær hafa bara flust annað á aðra staði. En þarna stó líka bærin að skeyra í Hlíð. Þar var hægt að kaupa egg og þar voru kýr í fjósi sem háöldruð kona rak á beitin í Fossvog hverjum einasta morgni og tilbaka á kvöldi. Já, þetta var svona smá nostalgí, en ég get ekki sleppt minningunum úr Hlíðunum án þess að minnast á gamla fjósið á Hlíðarenda sem síðar var gert af félagsheimili Valsmanna. En það sem kannski færri vita er að þarna var rekin einn barnaskólabekkur heilan vetur vegna húsnæðiskorts í gamla kennaraskólanu sem þá var rekin, en þar var þá rekin æfingadeild kennaraskólans. Og þarna nutum við þess 25 krakkar að ráða ríkjum í myrkrinu, heilan vetur í nýjóra bekk. En ég er ekki viss um að skóla- og frístundasviðið myndi í dag samþykkja slíkt fyrirkomulag. Að skipuleggja kennslu með þessum hætti. En það voru við sem nutum frjálsræðisins, kynntumst villuköttunum í holóttum hitavitustokkunum á morgnana í myrkrinu á leiðin í skólan. Og svo var aðrið sem þurfti að ganga fram hjá þeim sem skuggalegum hverfum til að komast í tíma á réttum tíma. En snúum okkur að því sem er þarna í dag. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, talaði áðan mikið um Klambratúnið. Það er alveg frábær staður
og hefur alltaf verið og hefur alltaf verið mjög áberandi staður í Hlíðunum. En hér áður fyrr þá var þetta aðal staðurinn til þess að fara og með hangikjöti til þess að fara með lambalærin til þess að fá þau reykt fyrir jólin. Þess að fá nú almennlegt hangikjöt, það var alltaf farið þangað í Reykhúsi og Klambratúni. Og það væri nú alveg komin tíma á að reisa smá minnisvarða um Reykhúsið. Nú í dag er Klambratúnið eitt af helstu útivistar og leiksvæðum fólks þarna í hverfinu og ekki bara úr þessu hverfi. Fólk kemur víða að og Reykjavík til að leika sér þarna með börnunum sínum og leika sér við aðra fullorna líka, hefur maður séð, í alls konar boltaleikjum og golfi líka. Og Kjarvalsstaðir draga náttúrulega líka mikið að sér, mikla umferð út af listgreinunum og menningarstarfinu sem þar fer fram, alls konar viðburðir. Og eins og Kjartan Magnússon, borgarfulltrú, kom oft inn á í sinni ræðu hérna áfram, þá mikil umferð í þessu hverfi. Og það hefur oft verið rætt mikilvægi þess að auka eða vinna að því að reyna að auka umferðar öryggið samhliða því að minnka mengunina sem er þarna, þarna gífurleg mengun frá umferðinu sérstaklega í kringum Miklubrautina. Og það er líka, já það er ekki bara loftmengun, það er líka þessi mikla hljóðmengun. Þetta bæði við sett Miklubrautina og líka Snorrabrautina sem liggur jú þarna að hverfinu, Gunnarsbrautina. Nú, það stendur til að auka byggð sem að liggur mjög nærri Ísaksskóla. Og ég hef haft áhyggjur af því að umferða öryggi barnanna væri þá stendt í hættu. Og kom inn á það í borgaráði þegar að þessi umræða var þar. En þá var mér bent á að það væri búið að gera ýmsar mælingar á umferðarþunganum sem að sýndu að þessar mikla áhyggjur mínar væru óþarfar og ég vona að það sé á rökum reist. En þarna við Lönguhlíðina þar er líka mikil og góð þjónusta veitt öldrum reykvíkingum og í því sambandi þarf að huga enn betur að því hvað gönguljósin yfir göturnar þarna eru að lýsa lengi. Það þarf að hafa mun eftir því að aldraðir reykvíkingar eru kannski ekki eins fráir á fæti eins og sér yngra fólk. Og ég veit að það hefur líka verið kvarta undan þessu þarna niður við Snorrabrautina. Nú, Kjartan Magnússon kom inn á umræðu undirgöng undir Miklubrautina, þarna vestan Kringlumýrabrautar. Þegar ég var að ganga þessa leið úr Eskihlíðinni og upp í kennaraskóla í æfingadeildina sem þá var komin þangað, á þeim tíma þá var hún komin, já ég hugsa nú bara, jafnvel fyrstu undirgöngin í Reykjavík. Kannski einhver sem að veita betur en ég, en ég man ekki eftir því að þá hafa verið önnur undirgöng sem að eru, já ég veit ekki hvort þau eru enn opin eða hvort það sé búið að loka þeim. Þau eru þarna neðar undir Miklubrautina rétt fyrir neðan Lönguhlíðina, rétt vestan við Lönguhlíðina. Þetta þótti mjög dularfullt svæði í gamla daga. En það er líka mikið af ungu fólki í hverfinu, ungt fjölskyldufólk, líka gróskumikill menntaskóli og metnaðarfullir grunnskólar. Og þarna er búið að vinna gríðarlega mikið forvarnarstarf með börnum og unglingum í öllum þessum hverfum sem að hefur verið mjög jákvætt og bara vonandi eftir að vaxa og dafna í framtíðinni. Unga fólki í hverfinu eða hverfunum þarf að fá góða aðstöðu fyrir sína félagsstarfsemi. Og það er ánægilegt að fyrir nokkru var hægt að tryggja ungmennastarfinu í Hlíðahverfinu varðandi frístundastarf 16 til 18 ára rekstrarfé út önnina. En nú er brýnt að tryggja þessum málum félagsstarfsemi eldri unglinga, við getum kallað það svo,
traustan farveg og við hefum einmitt verið að ræða þetta í skóla og frístundaráði. Nú það hafa orðið talsverða breytingar á undanförnum áratug í Holtahverfinu og ýmislegt þar sem mætti hressa betur upp á. Það eru fjölmargar litlar íbúðir sem eru komna til ára sinna, gamalt og grói hverfi víða og líka fyrirtæki sem hafa skotið þarna upp kollinum. Enda 7000 manna byggð sem er bara þar. Og í háaleitis hlutanum, þar eru fjölmörg börn og þar þarf að huga vel bæði að skóla og íþróttamálum. Og setja umferðar öryggi í hverfinn í forgang, stórbæta aðstæður til útiveru. Og það er ekki bara ástand skólabyggingana sem að þarf að skoða, það þarf líka að skoða ástandið á skólalóðunum. En við vorum að fá ýmsa fregnir í vetur um að sums þar veri hreinlega leki í skólanum í rigningu. Það er ýmislegt sem þarf að skoða vel þarna. Og það er brýnt að hlúa vel að skólamenningun í þessum hverfum. Þarna vinnur skólafólk af miklu metnaði og með hag allra að markmiði og borgar yfirvöld þurfa að leggja sig enn frekar fram við að byggja upp vellíðan og ánægju. Þetta leiðir náttúrulega hugann að gervisgrasvellinum á íþróttasvæði fram í Safamýrinni vegna þeirrar umræðu sem að hefur verið í fjölmiðlum að undanförnu. Hvers vegna vill borgin ekki endurnýja gervigrasvellin þar á sama tíma og ráðast á í aðgerðir, sambærilegar aðgerðir á vellum í kring? Og í gögnum í fjölmiðlunum þá er hægt að lesa að standi ekki til að endurnýja vellin heldur leggjan af þegar framflýtt í Úlfarsárdali með sína starfsemi. En fram er núna með starfsemi í báðum þessum hverfum, bæði þarna í Safamýrinu og eins upp í Úlfarsárdalnum. Og talaði um að ef að þeir fari ekki að þá verði þetta endurskoðað. En væri það samt ekki skynsalegt að setja það á oddin að endurnýja nú líka þennan gervigrasvöll fyrir íbúana í hverfinu sem búa þar núna. Börnin eru þarna núna og þau verðu þarna áfram. Hversu var þau að gjalda, krakkarnir sem að búa þarna í dag? Og hvað myndi umboðsmaður barna segja varðandi jafnræði barnana í Reykjavík? Tengdu öryggi þeirra við íþróttaiðkanir á hverfisvöllum borgarinnar? Ég held að það sé spurning sem að væri gaman að fá svar við. Vona að þetta verði endurskoðað og það verði líka skipt efni á þessum velli. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra og þakka fyrir mig. Þá er borgarfulltrú Jóna Björg Sætran lokið máli sínu og borgarfulltrú Hjálmar Sveinsson næstur á mælendaskrá. Frú forseti, ágæta borgarstjórn, mér langa að nota tækifærið og koma hérna upp og ræða aðeins kannski aðalega svona ákveðnar aðferðir og ákveð verklag og ferli sem að eru í gangi af hálfu borgarinnar og það er þetta sem að kallast hverfisskipulag og það er mjög fínt að færi þessu umræðu hérna í borgarstjórnarsalnum og fínt að borgarfulltrúar skuli vera vakandi yfir hinum ýmsu borgarhlutum og hverfum borgarinnar og í sambandi við þá sem að þar búa. En það er ekki nóg vegna þess að það er kannski takmarkað sem að hvert og eitt okkar færa frétta kannski takmarkaður hópur sem að fólk hefur aðgangað þar að sé að borgarfulltrúar hafa aðgangað í hverfunum og þess vegna tel ég að
þessi hverfiskipulagsvinna sé gríðarlega mikilvæga því að hún gengur beinlínis út á það að ná til sem flestra og ná til sem breiðast hóps, bæði hvað varðar aldur og allskyns lýðfræðilegar staðreyndir hvað þess að þætti varðar sum sé. Og bara af því að góð vísa er aldrei oft kveðin að hala komið rétt að minna á það sem er svona rauði þráðurinn í þessari hverfiskipulags vinnu og það er eru í talið upp í fjórum liðum og það er númer eitt að stuðla því að mannvirki, almenningsrými, götur, torg og garðar séu hönnuð og byggð þannig að til verði fallegir og góðir staðir sem hvetji til samveru og heilsu eflandi athafna. Að færa mótun hverfiskipulagsins nær íbúunum og hagsmunaðilum með virku samráði. Að sameina eldri skilmála í nýja skipulagsáætlun fyrir hverfin sem eiga að einfalda skipulagsyfirvöldum að framfylgja skipulagsáætlunum. En líka, og það er ekki síður mikilvægt, að gera borgarbúunum einfaldara að sækja breytingar til að mynda á eigin fasteignum. Og í fjórðalagi að þróa traust og notendavænt skipulagstæki sem að hentar fyrir skipulagsjá Reykjavíkur og aðra nýmiðla, eins og það heitir. Nú, þetta verk er unnið í nokkrum áföngum og það byrjar sem sagt á því sem hefur kallað endurskoðun verklýsingar eins og við vitum að þá fór á stað hérna fyrir síðustu kosningar heilmikil vinna í sambandi við hverfið skipulagið. Það var síðan hefur síðan verið tekið til endurskoðunar að gefnum tilefni. Þannig að í þessum hverfum og í þessum borgarhlutum, það sem að hverfið skipulagsvinnan hefur verið í gangi, þá hefur þetta byrjað á endurskoðaðri verklýsingu eins og það kallað. Það fyrsti áfangi og því lokið í þessu hverfi og þá komið að áfanga númer 2 sem að kallast stefnumótun framtíðarsýn og þar það sem að kom fram í þessari endurskoðu verklýsingu tekið til nánari skoðunar. Og síðan í þriðja áfangi er það sem að er kallað samráð og fundir. Og fjórði áfangi fjallar skipulagsheimildir og skilmála. Og svo í fimmta lagi að þá komið að hinni eiginlegu hverfis skipulagstillögu. Þetta hljómar kannski flókið fyrir að við talið allt svona upp í belg og biðu en það má líka þessu ferli við dálítið víða trekt, þetta byrjar mjög vítt. Og síðan er vinnan þrengt þannig að þetta endar með konkret hverfis skipulags tillögu. Og í Hlíðum, Holti og Norðurmýri að þá er sem sagt er komið að því að kynna þetta sem þennan annan áfanga sem að kallast stefnumótun eða framtíðarsýn. Og síðar í sumar þá kemur samráðið við og síðan skilmálavinnan og í lok árs fer að stað þá kynningar og samþykktarferli sem að snýst þá hina endanlegu tillögu og hún ætti þá að koma til samþykktar í byrjun árs 2017. Ég ætla aðeins að nefna hérna helstu samráðs aðferðir af því að þetta byggir allt á þraut hugsaðri og margreindri aðferðafræði sem að er fengin að láni meðal annars frá breskum sérfræðingum sem að heldu hérna námskeið að síðastlið haust. Þessar aðferðir eru sem sé fundir með hverfisráðum, svo kallega rýnihópar eða íbúapanelar, sérfræðingar úr borgar hlutunum sem eru kallaðir eldhugar
Og síðan þetta stig sem að nú er að fara stað í hlíðum Norðurmýri og Holtum sem er kallað skapandi samráð eða planning for real. Það er einnig kjörið besta myndbandið sem að nemendur fá að gera, nemendur úr hverfinu, nemendur í 8. til 10. bekkjar. Þeir sem að vinna þessu skipulagi fyrir borgina, þeir eru með ákveðna viðveru í borginni og auðvitað koma síðan, kemur síðan samráð við einingar og hinn ýmsu sviðborgarinnar og samráð við umsagnar aðila svo sem eins og skipulagsstofnun og allt það að lokum. Eins og ég gat áðan að þá er sem sagt þessum fyrstu tveimur þáttum hverfiskeipulegasins að ljúka í hlíðunum, svo ég kalli þetta hverfi þessu einfalda nafni bara hlíðar. Og akkurat núna í kvöld klukkan 19.30 til 21 þá verður í hlíðarskóla kynning á drögum að framtíðarsýn eins og það er kallað, og á morgun í hátegskverfi, í hátegskóla klukkan 19.30 til 21. Mér langar aðeins að fara yfir helstu atriði sem að komu fram í þessum áfanga, framtíðarsýnarinnar. Og niðurstöðu rýnihópa, en þá voru fjóri rýnihópar á aldrinum 25 til 65 ára sem að voru störfum 2009. til 31. mars á þessu ári, skoðuðu þessi drög að framtíðarsýn sem voru mótuð í fyrsta áfanga, öðrum áfanga fyrir ekki þið. Og það sem að kemur þar skýrt fram er það raunar sem að báðir borgarfulltrúarnir gátu sem að töluðu hér undan mér, að umferðarþungin, mengun og hávaði, sem sagt neikvæð áhrif mikillar og hraðrar bílumferðar, er fólki mjög ofarlega í huga. Flestir sem að þarna tjáðu sig eða niðurstaðinu svo að langt flestir í þessum rýnihópum eru jákvæðir gagnvart því að grafa miklu braut í göng og líta það sem að lausn á umferð og hávaða eða lausn undan hávaða og mengun. Hugmyndum að ganga eða útfæra miklu braut sem borgargötu með tiltölulega hægri umferð eða allavega hægari en er í dag og gera það sem er kallað græn bylgja umferðaljósa til að samræma sem sagt umferðina. Fékk hjá þessum rýnihópum ekki mikinn hljómgrunn. Aftur á móti var jákvætt tekið í það að gera miklu braut að slíkri borgar götu þegar búið væri að gera göngin. Varðandi Klambratún að þá er tekið jákvætt í hugmyndir sem koma fram félagsmiðstöð og auðvitað betri nýtingu á Klambratúninu. Og hvað varðar byggðavernd að þá voru flestir í rýni hópunum algjörlega samþykkir mikilvægi þess að vernda útlit húsa og byggðaminsturs. En hluti af þessu svæði, af þessum borgarhluta, hefur talsvert gildi til að mynda Norðurmýrin sem er byggð öll í anda funkisstílsins og ásýn þess hverfis hefur mikið gildi. Nú varðandi málmálana eða eitt af mikilvægustu málunum í aðalskipulaginu og í umræðinu, þéttingin og þéttingareitir, að þá voru skiptarskoðanir hugmyndir sem að framhafa komið þéttingu meðfram Miklubraut, það er að segja byggja miklu nær Miklubrautinni og breytinni þannig hægt og rólega í meiri borgargötu, breytinni úr hraðbraut í meiri borgargötu, skiptarskoðanir í rýnuhópunum
og það var ákveðið kynslóðu bíl, yngri þáttakendur í rýnihópunum voru talsett hlindari slíkri þéttingu til að mynda við Kringlubraut eða Miklubraut en eldri þáttakendur. Almennt var tekið mjög vel í þéttingu við Skógarhlíðina, það sem eru mikið af, já, svona frekar illa nýttu landi, það sem að eru fyrirtæki í húsum sem að eru stakstæð með mikið af auðum svæðum í kringu sig eins og við þekkjum þegar við keyrum bústaðavegin. Flestir þáttakendur voru jákvæðir varðandi þéttingu á svæðinu í kringum veðurstofuna upp á hæðinni þar, vildu frekar fá íbúðir þar heldur en stofnanir. En það voru líka deildar meiningar opið svæði sem milli bústaða, vegar og hamrahlíðar sem sagt hluti og sem að tengist hérna veðurstofu hæðinni. Og það sem að gerist þá núna að loknum þessum fundum sem að verða sem sagt núna í kvöld í Hlíðaskóla og morgun í Hádegaskóla að þá fer eða á þessum fundum til að lýsa því aðeins, á þessum fundum verður einmitt beitt þessar aðferð sem ég myndist á það sem kallað skapandi samráð og það, svo aðferð felst í því að öllum fundarmönnum gefst tækifæri til að koma skoðunum sínum hverfið á framfæri í gegnum sérstakt miðakerfi og það verður sérstaklega leitað álits íbúa sem sagt á þessum drögum að framtíðasýn. Og svo eru allar hugmyndir íbúana skráðar í gegnum gagnagrunn sem að síðan er unnið með til að bæta tillögur að hverfiskipulagi sem að eiga að fara að líta dagsins ljós í haust. En áður hafa verið fundir í hverfinu þegar var verið að kynna verklýsingu á fyrri stigum þessara vinnu allrar. Sem sé, þetta er allt í þessu ferli og stóri kosturinn við þetta að þér virðist er að maður lýsir þessu pínulti flókna og umfóksmikla kerfi en stóri kosturinn er í rauninni felst í því sem maður geti kallað svona líðvæðingu að því að í ágætum, venjulegum, hefðbundnum íbúafundum vill oft verða svo að örfáir íbúar stjórna umræðinni og taka orðum meir og minna. En með þessum leiðum er séð til þess að allir geta tekið til máls, allir geta skilað sínum hugmyndum og rökstutt þær og enginn þarf að svara nýtt sérstaklega fyrir þær í einhverju mælskukeppni á opnum fundum. Þetta er sem sagt allt öðruvísi fyrirkomulag en hér í borgarstjórn. Og ég ekki nokkur vafið það og hef heyrt að raunar að allt þetta samráð, allt þetta þrautskipulega samráð, að það hefur mælst mjög vel fyrir. Íbúar hafa fengið aftur tiltrú á því að svona ferli hafa einhvern tilgang og það er mjög gott að því auðvitað er búið að vera í gegnum árin endalausir fundir þar sem er verið að kynna aðalskipulag og allskynskipulags áallanir og stundum getur gætt ákveðnar þreytu gagnvart þessu en sem sagt þetta fyrirkomulag virðist hafa glætt vonir fólks það að skoðanir þeirra og rökstuðningur munu á endanum hafa einhver áhrif í því endanlega eða þeim endanlegu tillögum að hverju skipulagi sem að munu fljótlega líta dagsins ljós. Mér langaði að því það var komið inn á skólalóðir og mér langaði aðeins að koma rétt að nefna það hér undir lokin á mínu máli og sem sagt endurgerð skólalóða er unnin eftir ákveðnu verklagi sem fer þannig fram að á ákveðnu tíma var gerð úttekt á öllum skólalóðunum
og sem sagt skrifuð nokkuð nákvæm skýrsla og á grunni þessara skýrslu var síðan búin til forgangslisti. En það engin launungur því að starfsmenn framkvæmdasviðs hafa séð ástæðu til þess að fara í endurskoðun á þessum forgangslista og sú endurskoðun liggur þá eða verður þá klár í haust og hverju sú endurskoðun mun skila nákvæmlega í sambandi við forgangsröðun, hvort hún leiði til þess að forgangsröðun verði einhverjandi breytt, veit ég ekki ennþá. En þetta þannig sem sagt að svo við tegjum nokkur nú aðeins út fyrir þetta hverfi til að byrja með svona strangtiltekið að ja, árið 2016 fara 150 miljónir í þetta verkefni, skólalóðana og þá verður meðal annars kláraður annar áfangi í Breiðagerðisskóla og þar eru lóðin öll orðin gríðarlega flott eins og allir vita sem að koma í Breiðagerðisskóla. Síðan og Fossvogsskóli annar áfangi verður tekin á næsta ári, þá verður setja 100 miljónir samkvæmt núverandi plani, það plan getur breyst. Árið 2018, sem sett eftir 2 ár, þá verður setja aftur 100 miljónir samkvæmt núverandi plani. Og þá verður fyrsti áfangi í skólalóð eða að endurbótum á skólalóð Háteigsskóla settur á stað og kláraður. Og 2019 að þá verður annar áfangi Háteigsskóla kláraður og fyrsti áfangi í Háaleitisskóla í Hvassaleitis hlutanum verður kláraður og svo 2020 þriðji áfangi Háteigsskóla annar áfangi Háaleitisskóla Hvassaleiti og fyrsti áfangi Háaleitisskóli Álftamýri. Og ég nefni þetta til að ítreka það að þetta er ekki gert svona eftir einhverri tilfinningu eða eftir því hvort að það þrýst mikið á hlutin eða ekki heldur þetta er gert eftir ákveðin aðferðafræði, þar sem að ástand skólalóðana er metið og síðan er þessi forgangslisti hérna settur á stað. Hugsanlega verður forgangsröðuninni eitthvað breytt, hugsanlega verður hægt að setja á þessum næstu 3-4 árum eitthvað meira fjármagn í þetta, það þori ég þó ekkert að segja um eða fullir það. En varðandi hið margfræga og alræmda dekkjakurl á sem ég held að hafa verið minnst á hér áðan á vellinum í Safamýrinni að þá veit ég ekki annað en að það sé í gangi ákveðin áætlun sem að gerir ráð fyrir því að þetta sé tekið í áfengum að skipta út sem sagt yfirborðsefni á þessum völlum. Og ég veit sjálfur sér ekki nákvæmlega hvar þessi völlur er í þeirri áætlun, það vita það kannski þeir hjá íþrótt- og tómstundasviði betur en ég. En það sem er mikilvægt í þessu að því að það hefur skapast ákveðin óvissa meðal íbúan í Háaleitishverfi, hvað verður þennan gamla framvöll og góðu fréttirnar þær er að þarna verður áfram íþróttavöllur, þarna verður áfram íþrótta aðstaða. Þó hún verði örugglega í eitthvað annari mynd þegar og ef fram flytur starfsemi sína upp í Úlfarsárdal. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur á mælendaskrá. Já, forseti, góði borgarfulltrúar. Mér finnst hún hafa svona á þeim sem borgarstjórnarfundum frá áramótum sem við höfum tekið upp þessa hverfumræðum, mér finnst hún áhugaverða, margt svona sem hefur komið fram sem við erum ekki að tala á hverjum borgarstjórnarfundi. Ágætt að taka svona umferð á hverfunum og líka gott að finna fyrir því að íbúarnir sem að frétta að þessu hafa áhuga á að koma ábendingum á framfæri.
Hér er búið að fara af hálfu borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar mjög vel yfir málefni þessa hverfis. Mér langaði og einnig af hálfu annara eins og borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssonar sem að ræddi meðal annars hverfisskipulag og vil taka undir mikilvægi þess að íbúarnir séu mjög meðvitaðar um það og taki þátt og fylgist vel með. Og ég hef séð það til dæmis á lokuðum vef sem að tilheyrir minni götu í mínu hverfi að þar er fólk að láta vita af þessum fundum, þannig að það virðist vera svona ákveðin vitund um þetta og það er þitt besta mál. Það eru auðvitað þannig að það er margt mjög gott í þessu hverfi. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fór hér yfir íþróttamálin og óvissuna sem að fylgir flutningi fram og það er mál sem að við verðum bara hreinlega að fá á hreint sem allra fyrst hvernig þau mál verða. Það er mjög óþægilegt, þetta er óþægileg staða fyrir íbúa ekki bara þarna það sem fram er að flytja í burtu heldur líka þetta upp í Úrvalsárdals hverfi. Ef maður fer aðeins yfir það svona byggingamáli í þessu hverfi að þá þetta er búið að vera mjög lengi eins og til dæmis í Holtunum framkvæmdir og maður finnur auðvitað fyrir ákveðinni þreytu hjá fólki sem að býri í því hverfi sem verið að byggja bæði í Brautarholtunum stúdentaíbúðir, sennilega eitthvað í kringum 100 á gamla hampiðurreitnum með búið að byggja. Það var tölvöld mikið sprengingar þarna, stóð lengi yfir búseti byggingafræðingarnir við Einholtið eða Smiðjuholt held ég það heiti, það sem eru vel yfir 200 íbúður að rísa. Ég ætla ekki að fara yfir íbúðamálin aftur, en byggingamálin, þetta eru allt sem einhverjir aðilar aðrir en borgin að byggja. Þannig að það svona, og bæði við Brautarholtið og við Einholtið eða Smiðjuholtið eru þessar byggingar komna vel upp úr jörðinni en það er auðsjáanlega töluvert mikið eftir. Ég heyri það svona á fólki að til dæmis byggingarnar við Einholtið eða Smiðjuholtið að allan ekki allir sem að gera sig grein fyrir því hversu háar þessar byggingar eru. En svo ef maður telur þetta og bætir við rúfreitnum það sem að var verið að ákveða í borgarráði 14. apríl að setja bæði aðal deiliskipulag í auglýsingu að þar sem að er svona að tala 350-361 íbúð að þá erum við að tala í þessu hverfi að séu byggingu 800 íbúður á vegum einkaaðila og á vegum stúdenta og á vegum búseta. Þannig hann er tölvert og ýmsa nýjungar á rúfreiknum. Nú eigum við eftir að sjá hvað koma miklar umsagnir um þetta og íbúarnir auðvitað, sitt sýnis hverjum varðandi þetta, en þarna verða hús á 3-5 hæðum íbúðir og þarna verður sorphirðukerfi neðanjarðar og ýmsa svona nýjungar sem verður fróðult að sjá hvernig gengur með. Það sem íbúarnir hafa áhyggjur af vitanlega í þessari miklu þéttingu byggðar er það hvað verður bílastaðamálin það sem er nú bara þröngt fólk nú þegar og ég þekki það ágætlega í minni götu að það maður getur aldrei gengið að því sem vísu að maður fá bílastæði í götunni sjálfri. Og ég heyri það mjög mikið á fólki að það hefur ágjur að því þegar allar þessar íbúður verða á því svæði komnar í notkun, þannig sem að til dæmis í Brautarholtunum stúdentaíbúðuna sem er ekkit bílastæði fyrir hverja íbúð, er ekki bílakjallari fyrir hverja íbúð, langt í frá, 20%, að fólk auðvitað veltir fyrir sér hvað verður bílastæðamálin. Og svo eru þetta, svona, hefur bílastæðasjóður eða framkvæmdastjóri bílastæðasjóðs hefur talað það að í framtíðinni muni gjaldstæði fara að fikra sig þarna upp í Holtin. Þannig að framundan eru væntanlega bílastæðakort fyrir íbúakort. Þetta er svona það sem ég vildi segja um þetta að það er þetta á Einholtsreitnum með gamla opnasmiðurreitnum þetta er þetta búið að taka fleiri ár. Og auðvitað sýnist manni maður svo sem vera að sjá fyrir endan á þessu núna. En að lokum langar mig til þess að nefna það að ég hér á að tala umferðarmálin að það er ekkit langt síðan að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vorum með tillögu svona ítrekun á því sem að er í skipulagi að koma Miklubrautinni í stokk. Við erum ekki að tala göng, við erum að tala stokk.
sem að eru auðvitað til framtíðar séð lang besta lausnin fyrir þetta svæði. Myndi þýða það að umferðin sjálf væri niður í stokknum, það væri hægt að byggja ofan á honum og vera með þá götur sem væri þá 30 km götur eitthvað slíkt þar ofan og myndi gjörbreyta auðvitað því hvernig það að búa í hlíðunum og á þessu svæði. En að lokum þetta, það í þessu hverfi auðvitað mörg lungu borgarinnar. Það gott aðgengi eins og að Klambratúninu. Og ég segi fyrir mitt leiti sem að hef búið þarna í 5-6 ára að þetta gott hverfi til að búa í. Það borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu, það borgarstjóri næstur og síðastur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir ítarlegar og góðar umræður þessi ágætu hverfi. Hér hefur víða verið komið sögu. Þetta einkennist af því að þetta eru sterkar stofnanir, innviðir, góðir skólar. En þeir eru konar á tíma, hvað var það sumar skólalóðurnar og við vitum af því. Við vitum líka af erfiðri stöðu í viðræðum við framum flutningu upp í Úlfarsadal sem að hafa verið ákveðni óvissu í vetur en að því að við fáum fréttir hafa núna verið skipaði viðræðahópar og rýnihópar sem eru að rýna hönnunina upp í Úlfarsadal þannig að vonandi greiðist úr þessu. Hér hefur verið spurt það hvað verði þá gervigrasvöllin í Safamýri og hvort hann verði endurnýjaður. Það hefur verið rætt í viðræðunum við félagið og ég á vona því að niðurstaða komist í það í tengslu við þær. Vonandi sem allra fyrst, ég tek bara undir það, það er hvorki gott fyrir Úlfarsadalinn né Safamýrin að þetta sé í óvissu. Að ég tala nú ekki að við förum að missa þetta út í eitthvað rifrildi það hvaða íþróttafélag eigi að sinna svæðunum eða krökkunum. Því að ég held að eins og hópurinn í kringu Safamýrin og Altamýrina að hann líklega myndi gera honum best að fara allur sem ein heild inn í nýtt félag. En það eru auðvitað fyrst og fremst foreldranna og þeirra sem taka við að vélum það með okkur. En ég efast ekki að það finnist farsæl lausn á því. En fyrst þarf að svara spurningunni hvenær fram er þá að fara í Úlfarsadalinn. Það eru auðvitað algjör forsenda. Ég tek undir það sem hér kom framvarðandi mikilvægi og í raun gagnið af hverfiskipulaginu. Það er að koma betur og betri ljós og ég held að þessi aðferðafræði að gera módel með aðstoð krakkan í skólanum hafi reynst alveg sérstaklega vel. Þetta einhvern veginn breytir samtalinu þróun hverfana. En þar sem að umræðan var kannski áður það að það ætti gjarnan að þetta byggði bara ekki í mínu hverfi, þá eru hverfin svolítið farin að kalla eftir því hvort það verði ekki örugglega eitthvað þétt byggð hjá þeim líka. Og það er út af áhyggjum af til dæmis fækkun barna í íþróttafélögum, því að þjónusta sé að fara. Fólk er miklu meira mæli farið að átta sig á því að svona styrkur baklandsinn fyrir þjónustuna er í beinu hlutfalli við hversu mikil þjónustan er. Mér síðan auðvitað alveg krossbrá að heyra hinn ágæta oddvita Sjálfstæðarflokksins sem held ég ágæta ræðu fyrir kvöldu að það væri ekkert að gera í húsnæðismálum halda ræðu það að væri reynd að vera að byggja 800 íbúður bara í göngufæri frá heimilans í Holtunum. Og ég held að það sé bara alveg hárrétt hjá honum. Ég held að þetta sé bara nokkuð rétt talið. Það er nefnilega mjög mikið að gerast í þessum hverfum. Þau eru eftirsótt og þetta eru mjög spennandi uppbyggingarreitir. Það er alveg rétt að verður svo að seint allir og eitt sóttu verðandi einstaka þéttingarreiti en ég held að borgarstjórn sem vilji gera það sem gera þar í loftslagsmálum, stytta vegalengdi milli vinnu og heimilis, byggja upp í húsnæðismálum og búa til góð og sterk hverfi sem standa út í þjónustu, muni standa með þessum verkefnum. Enda eru þau vel útfærð og hugsuð og falla ágætlega að umhverfisinu. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra sinni. Þetta hverfi
og þessi hverfi eins og önnur eru þetta alltaf til umfjöllunar og eins og af yfirferðinni hér í kvöld má ráða eru þau mörg inn á borði borgarás og ráða borgarinnar í sem og í hverju mánuði. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá hefur ekki fleiri kvatt sér hljós. Jú, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon gjör svo vel. Forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka fyrir góða umræðu hér í kvöld málefni Hlíða, Holta og Hálitis hverfis. Bara margar góðar ábendingar hafa komið fram. Við höfum gefið okkur í góðan tíma til þess að fara yfir helstu málefni sem snerta þessi hverfi. Og þessi, þó ég telti mig, við erum búin að kynna með máli vel, þá bara kom ýmislegt nýtt fram í máli annara borgar fulltrúa. Eins og við heyrum þá er margt af því sem þarf að laga eins og hverfum eru hluti sem þurfa ekki að vera endilega svo dýrir í sjálfu sér. Borgin er með mikið framkvæmda fjá hverju ári. Margt af þessu eru hluti sem þarf bara að kippa í lag, gefa sig tíma til að skoða og bara drífa í að framkvæma. Og ég gerir mig góða vonir það, bara eftir þessu umræðu hér í kvöld að við höfum áttað okkur á helstu atriðinum og getum fjallað það síðan betur í nefndum og ráðum borgarinnar. Og við aðeins bæta hérna við umræðan um skólalóðurnar. Það er alveg rétt sem kom fram hjá okkur og borgarstjóra líka, það er erfið staðið í þessum skólalóðum og þetta þyrfti að ganga hraðar. Og það er alveg rétt, þetta þyrfti að ganga hraðar, þarna ég tel skólalóðurna vera að dæmi það sem borgin geti staðið sig betur í, þyrfti að vinna það hraðar. Á árunum 2006 til 2010 þá, þegar Sjálfstæðisflokkurinn var í meirihluta, þá hófst mjög mikið átak í borginni við endurnýja skólalóðir. Mér minnir að fyrstu árin hafi framlögin verið til endurnýjuna skólalóða verið 20-földuð frá því sem áður var og gekk mjög vel enda mikið fjármunni settir í þetta. Það hefur smá saman dregið úr þessum fjármunum á undanförnum árum þrátt fyrir að þessi fjölmargar skólalóðir og leikskólalóðir eftir í borginni sem á eftir að taka í gegn og þurfa svo sannarlega endurbóta við. Og þarna held ég að við getum bætt forgangsröðunina. Ég minni á að skólamálin eru hluti af okkar lögbundnu þjónustu. Mjög mikilvægt að við stöndum þar vel að málum og hirðum lóðurnar vel og höfum þar almennlegar og þar þurfa svo margar sannarlega upplýftingu að halda. Þarna held ég að væri hægt að færa fé úr verkefnum, mörgum sem er ekki lögbundin, yfir í þessar skólalóðir. Því að hver skólalóð er í sjálfu sér ekki eða þarf ekki að vera dýr í samhengi hlutana. Og svo er það íþróttamálin sem við ræddum mikið. Ég er bara fagna því að við skulum hafa náð þér ánægjulegum samhljómi sem var ekki alveg í vetur. En við, eins og ég gátum áðan, við sjálfstæðismenn flöktum tillögur um þessi mál í marsíðaslinum og þær voru samþykktar og enda bara skynsum leið út úr þessu. Í sjálfu sér, út af því sem borgarstjóri sagði, í sjálfu sér þarf ekki að skipta öllu máli hvenær framfer, auðvitað skiptir að máli hvenær framfer og hvort framfer. En við höfum samt alltaf lítið svo á að þjónust okkar sé auðvitað fyrst og fremst við borgarna, ekki íþróttafélögin. Hverfis íþróttafélögin, þau eru auðvitað bara fyrst og fremst leið til þess að koma stefnu borgarinnar í íþróttamálum og heilsurækt í framkvæmt út í hverfunum. Þannig að við höfum ekkert að láta deigan síga í endurbótum og viðhaldi á góðum íþróttasvæðum eins og er í Safamýrinni. Því að síðan ef íþróttafélagi fer það, þá tekur bara annað við. Og ég held að það veri ekkert erfitt að finna út úr því í samráði íbúna þegar þar að kemur, en meðan fram er þar, þá er sjálfsagt að halda því jafnt vel við eins og við reynum að halda öðrum íþróttasvæðum við. Og það var gaman að hlusta hérna á menn fjallum byggingarmálin og eins og Halldórsson nefndi, það eru og borgarstjóri taldi síðan saman eftir honum að þetta eru 800 íbúðir
þannig að þarna sjáum við þessu hverfi sem miðsvæðis í borginni eða þessum hverfum er svo sannarlega verða veruleg þétting en það má líka geta þess að og það var nú þessuna sem Halldór Halldórsson borgarfulltrúi og fjallaði það að hann var að benda það að þarna væri mikil uppbygging sem ætti sér stað en þetta eru allt íbúðir, þessar 800 íbúðir á vegum annarra aðila en borgarinnar og sjálfsögðu ekki þetta því. En eins og ég segi, þetta hefur verið góð og fróðleg umræða og ég þess fullviss að hún mun færa okkur fram á veginn í því skyni að gera þessi hverfi, þessi góðu hverfi enn betri. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu, fá ekki fleiri kvatt sig hljós undir þessum deskóli og telst honum lokið. Tökum fyrir áttunda.